It's not just a whinny. We're talking about fun. Watch that. Fun is... It's like... It's kind of... Sort of like a... What is fun? Let me spell it for you. F is for friends who do stuff together. U is for you and me. N is for anywhere and anytime at all. Down here in the deep blue sea. F is for fire that burns down the whole town. U's for uranium bombs. N is for no survivors when you're... Ted! That's not how you two sail along. Now, do it like this. F is for friends who do stuff. Never! That's completely idiotic. Here, let Lloyd just say to Master Show how it's done. F is for friends who do stuff together. U is for you and me. Try it! N is for anywhere and anytime at all. Down here in the deep blue sea. Word, I wanna understand this. My favorite treaty stuff. Shall we stop? No, that's how you're supposed to feel. Well, I like it. Let's do it again! Okay! F is for frolic through all the flowers. U is for ukulele. N is for nose picking, sharing gum and sand licking here with my best buddy. Ha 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 ha